O Ka Hinkho, Episode 4, Lungset Um Hinkho Thusim, Ka Dei Chu Ken Kilhen Nange, story by Naosi Haokip. Ana ngai kit tau hite. Phat sotpi damlou puma hinkho kahin mana, damkang bep ma na kahin toh jing laijin, nikhat vaikon kahung lhunin, kani le kagang ana um lhonin, kamumu chun kipah le lhaset kakop in, kani chu kangong koijin kakap jengin ahi. Nilhah in kani le kagangin maicham asem lhonin, naosen vetna anei lhonin, chule chomkhat mun choma vadoh nading kin kho aum jeh a, kei jong in ngah dia eihung pui lhon ahi dan asei lhonin, kakipa dan dan chu apetpet a chu che jeng thei hile kanomin ahi. Kanu vang chu alunglhai hita, alhailou hitam. Tapsa lang aven, kaiku jemjomin atouvin, kapa ahung houlimin hitin aseije. Ama ahung nom pou le akhoh hih e. Boina chung jong ahin, hinla umsot ding vang boi jep maithei ahi. Ajeh chu insunga ama tailou chat le ding aumlou jeh in, anu kithopi a um le apha e. Atin chuin kagangin, apha e, kipa um e. Chuti ahile ipi jong umsot val deh diham. Jing le che din kigo tavinge, atin. Maicham chu kasem jou tauvin, kani le kagang komin kalumin, kanu hung thou kit kabahsah jengin ahi. Jingkah chun kani le kagang chu insah inlhang kholai agavah lele lhonin, hiche kah chun kanu chun hitin ahin sei kit taget e. Kanu, aninu jong nehmoh kihol a hung vahlut jing ham? Kanungah laija eina dem lele a, tua ka insung hung lut ngam nalai. Amaivun jong asa mong mong e kati chu o. Kapa, sile phale kei asopi pasal khat seh hi, kihi a, ama dia pel thei kihilou chula. Kanu, nang jong janlhah a anu kithopi a um le apha e naga ti vel, iti a eikithopi khah beh ham? Son in lang hung kit da tan tipeh in. Kapa, hoija ama umlou le hithei ponte. Kei kagim val ding ahi, atin, akinel nel lhonin, kei vang chun chekal kangah lel in, kakigo chai kei tan ahi. Hitichun kaniten kho chu kalhung tauvin, kalunggel ol dan chu atepi ding aum tapoi. Insah inlhang nungah gollhang ho chu ahung kholai leng chiuvin, chomlou kah in loi le gol tampi kahin nei tan, anom lheh jengin ahi. Kani le kagang jong Tripura langin achapa sepai pangpa vilin ache lhonin, lhakhat lhing deh chet ho jouvin ahung kilungle kit lhon tan ahi. Lou vaikon ding, toh ding ijat um jongle kani le kagangin, natong din, eiphal ji lhon pon, ina kaum jin, toh ding hetmo manin kaloi ho toh thing, firewood, pon kache jiuvin ahi. Nilhah seh le gollhang hung lai leng ho lah a chun, mi khat amin Ngamboi akitin, amel jong hoimo val lou ahin. Ama chutoh eidai beh jiuvin, gollhang chingtah ahitan. Kaloite jouse chun, Ngamboi toh eihin dai jing jeh uvin, kei chu kajahcha jin, Ngamboi chu kajachat jin kahou ngam ji pon ahi. Hijongle aman vang eihou jin, eihouna kham bep in kadonbut jin ahi. Nilhah khat kaloi ho toh TV kavet pet uvin, khosunga Upa Pu atiuvin, Upa Pu le ajinu chu ahung kholai leng lhonin, TV ve ho komin, TV chu chomkhat off uvo, chule naote ho chomkhat ana potdoh tadiuvin, houlimna kanei lhon ding ahi, ati lhonin kaloi ho toh potdoh kagot le kei chu eikham lhonin, Boinu nang potdoh hih o, a in nei nahin, houlimnan jauvin eiti lhonin, kapotdoh tapoi. Kalungthim a chun ipi thu ahita de o tin kichatnan kadimin, paolouvin thipchet in katouvin ahi. Hichun Upa Pu chun kani le kagang komin hitin ahin seije. U Thang, kagang min semthu, naose hi achanchin ti chu ahinkho thusim themkhat beh kahet thei lhon ding ham? Kagang, themkhat hilou aboncha kaseipeh thei nahi. Aninun jong asei thei ahi, alhingset a sei ding hile kisei jou pontin, achom lamin hin sei inge, tin kathusim jouse aseipeh tan ahi. Chutia thusim asei lai chun, kabonchauvin lhilong pumin kangai jouvin, ahin sei chai phat in, Upa pu jinu chun phatthei eiboh in, anupa lhon in kalu chunga khut ngam in, eitaopeh lhon in hitin ahin sei lhon e. Upa pu, Naosi vangse kisa hih in, Pathen in nangailu jing nai. Keini kahile na u Ngamboi, nu le pa kahi lhon in, kachapa Ngamboi hi Bible sim ahin, tutua hi evangelist ahi. Khosung miho le na u Ngamboi jin nadeisah dan thu kaja jing in, hijeh a chu tuni lhah hi nang vedia kahung lhon ahi. Upa nu, si na u Ngamboi khu nadeimo jeng em? Nadei nahna le chapa chang khat a kanei ahin, ama kangailut bang banga nang jong kangailut nahi. Nadeimo kha le vang teitei katipoi boinu, ahin ti chu kati akithing levin kadang agon, kalol kamoh khon khon komin ahi. Chuin aw kithing det det in seimo sasan hitin kaga seije. Kei, henu hepa, lungset chan dia jong kilom lou, kei hichan gei lungset khoto tah a thu neiseipeh lhon kakipah val e. Ka u Ngamboi dinga neideisah lhon in, hijongle keini kikah thu ding hi aman jong ima asei kha lou jeh in, kei din donbut ahahsa e. Ipi hile ama toh hung kihou toh masa phot uvo kaga ti le, Upa pu, boinu, aman jong eiga seipeh uvin ati ahije, ahin tin, kaja chacheh kit in, kei, ipi hile ama toh hung kihou tange henu hepa katin ahi. Ajing nikho chun Ngamboi chu kaha jachat cheh kit in, ve jong kave ngam tapon, hijongle ama gollhang chingtah ahitah jeh in, chingthei tah in eikivoppi jin, ol ol in lungset thu ahin seitan. Kei jong jahcha jongleng alangkhat in ngaina khat kahin neitan, hitichun kahet lou kah in kana lungset doh tan ahi. Kani le kagang komin lha thum val set kaum in, kalunggimna jouse kasumil tan, katahsa jong akidodoh in, kalim kamel jong nidang sangin kana hoidoh tan ahi. Kani le kagang in Tripura a kona ahung kile lhon chun, von man tamtam, hoi tahtah tampi eihin chohpeh lhon in, ina um jing leng ichan in kahahsa tadem kati le kahet lou kah kah chun kana lhisoh jin ahi. Nikhat kaloinu Vahboi toh TV sun chang laija kavet lhon a, mimi kakihon lhon a, kakidaiso thethu lhon laijin, in polanga min eikou in kajan, ken jong hoijo tia phatah a kaga ngai le, hung potdoh tango eihin tin, kapotdoh a kot kaga hon le, kanu le kapa ahin, kalungthim chun thimpi ahung jing pai jengin, houje helouvin, thipchet in kaum in ahile, kanu in, nakam umlou ong, mi nahou theilou ham, tin, insunga chun ahung lut uvin, ken jong cha kaom in, kaga pen kamaiso achom hel jeng chu, kaloinu Vahboi chu alung adong in, imacha hephalouvin, Bhainu, nalunglhaimo toh na e, ipi nati hia, eihin tin, hijongle kapao deh tapoi. Kani le kagang ahung lhun in, akichibai sausau un, in langa che ding thu hung ging khante tin kadip achah in, kani chu lhahsol lou beh in katuh jing tan. Kani apotdoh kom le kagang katuh jin, kaginmo bangbang in kapa in kagang komin ahin seitai. U teni, boinu chu khoh lheh jongle in langa ahung lou le boi ding ahitan. Lou ho jong donman vilman a umlou ahin, jing le kapui lhon a kacheu ngai ding ahita e, ahin ti chun kakap lha tan ahi. Kagang, ipi hile phat chomkhat beh umsah tadiuvin lang hitau hiti. Keini changseh hibanga kiboi jia, ama uma nilhah le an ima aminsa hung vailhun le kiol chom ji hime. Kanu, hina ve ta, in langa aum jongle kinopsah ji vala, ima ma man thei hiji lou, naobeh adon lou le toh ding atam val tai, jing le kapui teitei lou le hithei lou ding ahi. Kani, ahi hi e, naote ni ipi chu hile, tuni hung lhung pan uva, jing le nomtah in kichol uvin lang, akit le che ding hijongle cheuvin. Boinu jong aloi agol ho ngaijin tin, jing nikho beh umpiuvin, ahin ti chun, Kalupna lang kadelin, lhasetah in kakap tan ahi. Janin kani le kagang komin kakiphin pan tan, neisol lhon hih o, kache nompoi. Neisol lhon popo le kakitha thotho ding ahi ti chan gei kaseidoh manin ahi. Kache nomlou behseh jeh chun, kani tenin jong jochanin asei lhonin, hinlah kanu koma thu kisei chu, jana vacha ham tobang bep ahi. Hijeh chun, ajing nilhah chun kaloiho koma kavahlen nilhah in kalungset Even Ngamboi toh kakimuton ahile, eimu chun kamaiso chu nidang tobang ahilou jeh chun alunghimon. Ngamboi, Naosi, tuni lhah chu nalung lhaimo toh tave. Nidang toh nabang hih beh e. Kei, he o, mihem chu koiba phat jousea lunglhai ding ham na. Kipana nikho hi chomcha bou ahije. Ngamboi, si ipi ham nalunglhai louna chu? Kei hetthei hilou ding dan ham o? Kei, hethei mama in nate he o, jing nikho hung vah le che ding kahitai, kagah ti le kaloinu Vahboi chun, U Ngamboi, tujan mama in jam taute, ati loule anu le apa jan hi hunga adasasa jing le apui diu ahite, anu khoh khoh toh ahin tin. Kei, as, bainu ho chu seiji hih tang o, phat jong alhing naipoi. Ngamboi, si, kanao lungneo hih taboi. Jing le nache leu, hapta kit tengle chabel kahin sol ding ahitai. Ima kingaisetna nei hih inlang, lungmong selin chen. Kei, henge he o, kache ding ahi. Natah nasei khat ham o, chabel hin dop ding hijongle, kei kum 18 bep kihi a, tia jachatah a kagah sei le, Vahboi, bainu, nakisun lel ham o? Nang chapang jongle chun, he o Ngamboi, lenta hila, imacha aboina aum hih e. Ngamboi, si, chapang kisa jongle chun iba kilo ding ham? Henu hepa te akinopto pou le kei jong mun danga kaum vah ding ahitan, kajinei nomna jong asot tai. Kei, he o, hijongle o, nasei bangin henu le hepa chu hapta kit teng nahin sol teitei ding ahi, tin kilhalel tah in lhavah noiya katouvun ahi. Ajingin kaloiho phabep in lamkim gei eihung thah uvin, Ngamboi jin plastic vom khat a kichun ipi ham khat eipen, si, henu in nang chu gapen eiti e. Asunga chu lekhathot jong um hile kilom ahi, atin. Kanu le kapa in eihin phah masang chun eipen ahi. Eihin phah lhon phat in kap pumpum in inlang kahin jon tan, amaho jong akinungle tauvin ahi. In kaga lhun chun lunghelnan kadim jengin, kamoh lhi soso jeng laitah in Ngamboi jin plastic vom khat eipeh chu kageldoh in, guhthima kagah vet le jatpon, khamtang ponve hoitah khat ahin, lekhathot chu kalhamin kahin sim tai. Chanu Naosi, ngaina umin lhahlelna um lheh jenge, hijongle chelou thei nahi tapon. Kigolou kiginglou a che ding nahi tah jeh in, kamchengin kahung seiman tapon. Hiche ponve hi kahin kikhaokhi nau nahitai. Lungdang ana gel hih in, Boinu, na u Ngamboi dinga gotsa nahitai, damselin. Kei nanu Ngamboinu, tia kijih kamu chun, kipanan kadimin, kanu in hiche chu ana mu khelkhel kit manin, Uipi, ipi lekhathot nasim doldol kit ham? Naji ding holsa kakoi ahitai. Mi lekhathot simsim tahih in, navun tan leuvin najep inge, eihin tin, ken jong, Henu, kadei chu ken kilhen nange, kati le. To be continue. Final episode 5, Sanga kei lonlhin long tange. Lunglut tah a nangaichai jeh in kakipah e. Angai jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Aban hapta kit le ana ngaikhom kit taute. Nabonchauvin damsel tauvin. Bye bye.